Hai semuanya, selamat datang di channelnya Bunda Prisya. Hari kemarin itu Prisya badannya panas disertai batuk pilek. Nah, karena sekarang panasnya udah mereda, jadi aku mau bawa dia untuk fisioterapi batuk pilek untuk meredakan batuk pileknya supaya dia lebih lega, terus tidurnya juga lebih nyenyak. Jadi ikutin terus ya. Nah, untuk treatment pertama, ini Prisya bakal dipijit dulu supaya dia lebih rileks dan juga lebih enak badannya. Dan by the way, dia bakalan nangis terus sepanjang video ini karena aku ke tempat fisioterapinya itu siang. Ini udah jam tidur siangnya Prisya gitu. Jadinya dia kayak bad mood dan agak nggak nyaman gitu dipijit. Selanjutnya Prisya disinar pakai sinar infrared. Di sini dia udah mulai tenang karena enak mungkin ya. Sinar infrared itu kan lebih hangat di badannya dia. Terus treatment yang ketiga ini Prisya di nebulizer atau diuap supaya lendir-lendirnya pada luruh. Jadi lendirnya tidak menyumbat saluran pernafasan dan tenggorokannya dia. Selanjutnya Prisya ditepuk-tepuk bagian dada dan punggungnya. Kayaknya sih fungsinya sama aja kayak yang sebelumnya untuk meluruhkan lendir-lendir gitu. Dan sehari setelah fisioterapi batuk pilek, ini Prisya pileknya mereda jauh banget. Jadi dia udah gak meler-meler lagi, terus matanya juga udah gak ngeluarin air mata terus. Tinggal batuknya aja sih, kalau batuknya memang masih sedikit-sedikit tapi juga udah lumayan mereda. Oke deh, segini dulu video kali ini. Semoga bermanfaat. Kita ketemu di video selanjutnya ya. Terima kasih udah nonton.